heno, fi'n ei ffocysu ar uned 1.2, sef y deiledd y cell a thrafnidiaeth. Felly byddai'n edrych ar organynau, y deiledd y gell, celloedd prokaryotig, ac yna i orffen edrych ar pethau fel organ a rhai o'r gelloedd arbenigo fel petai. Os bydd amser, byddai'n dechrau wedyn ar uned 1.3, sef y cellbilen a chludiant. Felly, jyst i grynhoi yn gloi, yn sesiwn wythnos diwetha, nes i gychwyn ar yr uned hyn, ond jyst i atgyfnerthu be nes i. Felly, dyma'r rhestr o organynau mae eisiau bod chi'n ymwybodol o. Mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'i strwythyr, beth maen nhw'n edrych fel, a rôl nhw yn gelloedd eukaryotig a prokaryotig wedyn. Felly bod chi'n gallu disgrifio yr hyn maen nhw'n ei gwneud wedyn. Nes i grynhoi'n gloi mewn microsgop, a posib bod chi wedi cael cyfle i wneud bach o waith microsgop yn ysgol neu posib ddim, ond microsgop golau fi'n tueddu defnyddio yn yr ysgol sydd yn rhoi chwyddhad tebyg i hyn a yn lliw, le mae'r microsgop electron yn rhoi chwyddhad uwch a ni'n gallu gweld uwch y deiledd wedyn y gell yn fwy glir, ond mae'r llun yn ymddangos yn du a gwyn, ond yn edrych ar deunydd marwol wedyn. Felly ar yr ochr fan hyn hefyd, dyma'r math o bethau felly byddwn ni'n gallu edrych o dan y microsgop golau, felly celloedd a rhai o organynau'r gell, a wedyn y pethau lleia yn y byd biolegol byddwn ni yn sicr yn defnyddio microsgop electron. I wneud y mesur, byddwn ni'n defnyddio micrometer, hwn yw'r uned fwyaf gyfleus i ddefnyddio pan ni'n astudio celloedd ac organynau wedyn. Cell eukaryotig yn cynnwys cnewyllyn, a mae pob cell wedi cael ei amgylchynu â cell bilen. A mae organynau yn bresennol yn y celloedd hyn hefyd gyda pileni, a mae mannau caeedig yw'r rhain o fewn y cytoplasm eto gyda rolau penodol. A'r llun ar dechrau oedd yna, oedd fan i weid, fi moyn chi dychmygu yr gell fel dinas, a'r organynau yma i gyd yn gydweithio i gyflawni swyddogaethau penodol wedyn. Ar yr ochr dde, mae uwch y deiledd cell anifail, a ar yr ochr chwith wedyn mae uwch y deiledd cell planhigyn. A fi'n gobeithio bod yn gallu sylwi gyda yr cell planhigyn rhannau ychwanegol enghraifft y gwagolyn, plasmodesmata, tonoplast yn amgylchynu yr gwagolyn, a chloroplast a cell fur. A mae'r rhain yn bresennol yn celloedd planhigyn yn unig wedyn. Nes i dangos hwn, posib fel rhyw fath o ffordd o adolygu a cymharu cell anifail a phlanhigyn, a beth o'n i'n meddwl oedd bod chi'n gallu ticio, neu croes, does dim cell fur gyda cell anifail, ond mae fe gyda cell planhigyn, a'r cell fur wedi cael ei wneud mas o cellulos wedyn. Ar storfa egni, os chi'n edrych nôl falle ar y wers nes i ar carbohydradau, jyst i atgoffa y storfa egni yn celloedd anifail yw glycogen, ac yna starch, granynau starch yn ymddangos yn celloedd planhigyn. Nes i grynhoi gyda hwn, nes i orffen, gyda hwn wythnos diwetha, felly jyst i atgyfnerthu to, cnewyllyn, hwn yw'r nodwedd fwyaf amlwg sydd yn y gell, a mae 4 brif ran felly i'r cnewyllyn, sef yr cnewyllan, yr amlen neu'r pilen cnewyllol, yr nucleoplasm a'r mandwll cnewyllyn wedyn. A dyma swyddogaethau y rhannau hyn. A'r cnewyllyn yn sicr yn cynnwys DNA, a mae'r DNA ar gyfer synthesis protein, ond hefyd ar gyfer cellraniad yn y gell hefyd. Felly'r cnewyllyn yw'r holl beth, a dyma'r is-rannau wedyn. Posib, gewch chi llun fel hyn, sef uwch o deiledd o dan yr electron microscope, a bod angen chi adnabod le mae'r fan dyllau bach yma yn ymddangos yn y pilen,
a mae'r fan dyllau yn caniatáu mRNA a ribosomau allan o'r cnewyllyn yn unig, felly un gyfeiriad allan. A os chi'n cysylltu yr uned hyn gyda uned 1.5, sef DNA a synthesis protein, byddwch chi'n cofio wedyn y rôl mae mRNA a tRNA a ribosomau i gyd yn cydweithio i syntheiddio'r proteinau wedyn. Mitocondria. Rôl y mitocondria yn bennaf yw ar gyfer resbiradaeth aerobig ac i gynhyrchu ATP. Felly, ar y sleid hyn, fi wedi cynnwys to yr uwchadeiled du a gwyn, ond hefyd llun felly o llyfr bach mwy clir o'r mitocondria ar y brif rannau. Felly, ribosomau, mae ribosomau yn y mitocondria maint 70S, pilen fewnol, a mae'r pilen fewnol, os chi'n dilyn fy meiro fan hyn, mae fe, sa'n jyst newid lliw yn gloi, sori, un eiliad. Mae'r pilen fewnol wedi plygu i ffurfio be ni'n galw crystau, a mae'r crystau yma yn cynyddu arwynebedd wedyn ar gyfer gweithred enzymau yn ystod resbiradaeth aerobig. Matrix, DNA cylchol yn bresennol, pilen allanol a'r gofod rhyngbelenol wedyn. A mae'r DNA a y ribosomau yn caniatáu'r mitocondria i ddyblygu ei hun. Os chi'n sylwi ar siap y mitocondria, mae'r mitocondria yn siap sylindrog. Felly, dwi ddim yn cylchol, mwy fel cylinder, a mae hyn yn mantes i'r mitocondria. Ond beth mae'n wneud yw'r cymhareb arwynebedd cyfaint yn fwy. Felly, surface area to volume ratio yn fwy sydd yn meddwl fod pellter treledu ocsigen yn llai sydd yn meddwl bod e'n fwy effeithlon wedyn ar gyfer resbiradaeth. Yn y diagram top, chi'n gallu gweld falle bod y mitocondria yn ymddangos yn gwahanol. Mae trawstoriadau gwahanol sydd fan hyn, felly mae wedi cael eu torri yn gwahanol, yna pan mae fe'n ymddangos yn gwahanol fan hyn wedyn. Os bydde cell gyda presenoldeb uchel o mitocondria, mae'r cell yna yn metabolically active, mae fe'n actif iawn fel petai. A'r fath o gelloedd falle bydd gyda presenoldeb uchel o mitocondria yw celloedd fel celloedd sperm, celloedd cyhyrau. Yn amlwg mae angen tipyn o egni ar gyfer cyfangiad cyhyrau wedyn. Mae angen tipyn o egni ar gyfer sperm i galluogi i'r gynffon i nofio. Felly, os gewch chi, os chi'n adnabod cell, a yn y gell na'n benodol mae lefel uchel o mitocondria, yn amlwg mae'r gell na gyda galw uchel o egni fel petai. Endoplasmic reticulum garw a llyfr. Os na i edrych ar falle'r gwahaniaeth rhwng y deiledd rhain yn gyntaf. Felly gyda'r garw, sef ar yr ochr chwith fan hyn, wedyn y llyfr sydd ar yr ochr de, eto fi wedi cynnwys uwchadeiledd o ddan yr electron microscope. A beth yw'r endoplasmic reticulum yn gyffredinol yw rhwydwaith a system gymhleth iawn o pileni. A pileni sydd yn chwarae rôl bwysig ymhludiant trwy'r gell. A os ydych chi'n edrych nôl, mae'r endoplasmic reticulum wedi cysylltu gyda'r amlen cnewyllol. Felly os a'n nôl fan hyn, fel chi'n gallu gweld fan hyn, mae'r endoplasmic reticulum garw yn cysylltu ar yr amlen cnewyllol wedyn. Felly os a'n nôl, gyda'r endoplasmic reticulum garw, mae'r ribosomau ar yr arwyneb, a byddai'r ribosomau hyn yn 80S yn celloedd eukaryotig. A mae'r pileni yn bodoli yn dwbl ac yn paralel. Felly, yn y diagram fan hyn, chi'n gallu gweld mae'r pileni yn weddol syth ac yn paralel i'w gilydd.
Ar rôl bwysig iawn o'r endoplasmic reticulum garw wedyn yw rôl o cludiant a synthesis o protein. Felly, yn ogystal â syntheiddio protein, a to fi'n cysylltu mewn gyda uned 1.5 o protein synthesis, maen nhw'n hefyd yn gweithredu fel system cludo, transport system, ac yn cludo'r proteinau yna trwy'r gell wedyn. Reit, i gymharu, mae'r endoplasmic reticulum llyfn, does dim ribosomau yn bresennol, a di'r plenni ddim yn paralel, a'r rôl bwysig mae'r rhain yn neud yw synthesis y cludiant o lipidau. Felly, yr endoplasmic reticulum garw yw proteinau, a'r llyfn wedyn yw lipidau. A fel ni'n dweud, maen nhw'n caniatáu cludiant. Ac eto, i gymharu falle gyda'r mitochondria, so weles i bydde celloedd falle gyda presenoldeb uchel o mitochondria, gyda galw uchel o egni, angen tipyn o egni gyflawni rhyw swyddogaeth penodol. Bydde cell gyda lefel uchel o endoplasmic reticulum garw yn posib yn gynhyrchu llawer o brotein. Felly bod nhw gyda rôl o gynhyrchu tipyn o brotein, a fi'n meddwl falle yn benodol o'r chwarennau poer a'r cysylltiad wedyn gyda creu yr ensymau angenrheidiol ar gyfer treiliad. Ribosomau. Yn bresennol yn celloedd prokaryotig ac eukaryotig, felly eukaryotig fi wedi sôn am yn bennaf mor belled, ond mae rhain yn llai o maint yn yr celloedd prokaryotig, 70 i gymharu gyda 80 yn celloedd eukaryotig. A fel chi wedi gweld yn gynt, maen nhw'n bodoli yn y cytoplasm yn rhydd, ond ar y reticulum endoplasmic garw yn celloedd eukaryotig. A maen nhw'n to'n chwarae rôl yn synthesis protein. A fel chi'n gallu gweld ar y diagram fan hyn, fi wedi cynnwys, mae dou is-uned gyda'r ribosom, un fawr ac un bach, a maen nhw wedi cael eu wneud mas o RNA a protein. A to fi jyst wedi cynnwys cwpl o luniau fan hyn, fel fi wedi dweud, mae ribosomau naill yn gallu fod yn rhydd yn y cytoplasm neu ar yr endoplasmic reticulum garw, a to y rôl wedyn mae ribosomau yn chwarae yn synthesis protein. A fel arfer, maen nhw'n ymddangos fel dotio bach D yn unrhyw diagram sydd yn gysylltiedig gyda celloedd wedyn. Yr organegin Golgi, mae fe'n debyg iawn falle i'r endoplasmic reticulum wrth edrych o dan yr electron microscope, ond yn sicr mae fe'n fwy gryno. Ac yn bresennol gyda'r organegin Golgi, beth sydd yw mae fusiglau yn dod a pethau i'r Golgi ac yn mynd wedyn ar fusiglau yma i ffwrdd wedyn. A maen nhw'n pinsio i ffwrdd o'r Golgi. A beth sydd yn digwydd yw, mae'r proteinau sydd yn cael eu creu yn yr endoplasmic reticulum garw yn cael eu cludo i'r organegin Golgi ac yn cael ei addasu fan hyn. Felly, yr organegin Golgi yw y lle mae'r proteinau yma yn cael ei addasu mewn i rôl falle fwy penodol yn y gell. Ar yr ochr chwith, dyma rhai o rolau mae'r organegin Golgi yn chwarae yn y gell. Felly math o bethau fel ni'n dweud pecynnu a addasu proteinau, secreti carbohydradau, gynhyrchu glycoprotein, enzymau secreti ac yn y blaen, a gynhyrchu lysosomau. A beth maen nhw'n wneud wedyn, byddai'r vesicle, felly yn cludo y proteinau sydd wedi cael ei greu, yn pinsio i ffwrdd, yn symud i'r gell bilen ac wedyn yn gadael y gell trwy exocytosis. Lysosomau, gwagolynau fach, mae dyn nhw un pilen o'i gwmpas. Mae rhain yn cael ei ffurfio yn yr Golgi. Maen nhw'n cynnwys ensymau treulio a maen nhw'n dinistrio hen organynau fel petai. Maen nhw hefyd yn gallu amlyncu a threulio wedyn bacteria fyd. A fel ni'n dweud, mae rhain yn cynnwys ensymau hydrolytig
sydd yn gallu amlyncu wedyn a treulio o fewn y gell. Sentriolau. Sentriolau yn gysylltu mewn gyda'r uned ola sef cellraniad, y mitosis a meiosis. Mae rhain yn bresennol yn celloedd yn ifael yn unig, a be fi wedi cynnwys fan hyn felly yw diagram i ddangos y sentriolau, a'r llun hyn felly yn dangos profas o mitosis, le fel chi'n gallu gweld, maen nhw'n gallu ffurfio wedyn y gwerthyd yma'r spindles fel petai. Felly to, y cyswllt rhwng, fel ni'n dweud, yr uned yma a'r uned wedyn o mitosis a meiosis. A bod rhain yn symud. Os chi'n cofio, mae'r sentriolau yn symud i'r pegynau mwyn creu y werthyd wedyn i gysylltu mewn gyda'r chromosomau. Y gell bilen, fel wedys yn gynt, byddai'n symud mlaen i'r gell bilen, posib heno ond os ddim wythnos nesaf. A mae'r gell bilen gyda uned bach ei hun. A'r rôl bwysig iawn mae'r gell bilen yn chwarae yng nghluddiant. Okay. So system cludo a fyd yn gwahanu rhannau o'r cytoplasm fel petai. A dau nôl, fel ni'n dweud, dau nôl i'r gell bilen ar y deiledd cymleth y gell bilen yma wrth i fi mynd trwyddo uned 1.3. Reit, y chloroplast. Chloroplast ond yn bresennol yn gelloedd planhigyn yn unig. A dwi'n rhoi fan hyn llun o'r chloroplast ar brif rhannau fel petai. Y thylakoid, felly yn eitha tebyg i'r crystau sydd yn y fitochondria, mae'r thylakoid yn cynyddu arwynebedd arwyneb tu fewn i'r chloroplast mwyn amsugno gymaint o olau haul a sy'n bosib. Eto'r ribosomau 70S yma, felly tu fewn y chloroplast, tu fewn y mitochondriau, mae'r ribosomau yn llai o seis. Cronin starch, fel ystorfa o egni. DNA cylchol, eto'n ganiatáu i'r chloroplast i ddyblygu. A tro mae dyn ni'r pilen ddwbl yma. Y pilen fewnol, y pilen allanol a'r gofod rhyngbelenol wedyn. A'r rôl bwysig yn amlwg yr chloroplast yw photosynthesis. A hefyd, mae'r chloroplast yn gynnwys chlorophyll wedyn. Fan hyn, mae jyst crynodeb o gymhariaeth o'r fitochondria a'r chloroplast. Felly yn le maen nhw'n bresennol. Felly cofiwch, pan i chi'n cymharu, chi'n edrych ar beth sydd yn anhebyg, ond hefyd beth sydd yn debyg yn y ddoi. Felly ar y top, lawr i fan hyn, bydd y rhoi beth sydd yn anhebyg, a wedyn ar y gwylod beth sydd felly yn debyg rhwng mitochondria a chloroplast. Y ddoi'n cynnwys DNA, y ddoi'n cynnwys ribosomau, y ddoi gyda pileni sy'n plygu, ond y gwahaniaeth wedyn, rolau gwahanol, presenoldeb gwahanol yn celloedd planhigyn ac yn eifeilied, a strwythurau gwahanol, crystau, thylakoid, matrix a stroma wedyn. Nes i sôn tipyn am y cell fyr, pa nes i trwyddo yr uned biocemeg, felly to yn rhoi cryfder mecanyddol i gelloedd planhigyn. A ar yr ochr dde fan hyn, chi'n gallu gweld to diagram i atgyfnerthu bresenoldeb o'r monomer beta-glucose mwyn ffurfio polymer hir sef cellulose wedyn. A maen nhw yn bresennol yn gellfuriau celloedd planhigyn yn unig. Gwagolyn, chwarae rôl o gynnal yn gynnwys gell nodd, a'r pilen allanol wedyn o'r gwagolyn yw'r tonoplast. Mae gwagolyn parhaol yn celloedd planhigyn. Iawn. Felly, na fi, ar y gwagolyn fel petai. Plasmodesmata, presennol yn celloedd planhigyn yn unig, a mand y lle bach yw'r rhain rhwng cellfuriau o'r celloedd planhigyn. A mae'r cytoplasm a sylwedd yn gallu pasio wedyn trwy'r fand y lle hyn sydd yn bresennol. Nes i pwysleisio yn y dechrau falle i ceisio cysylltu'r organynau yma
gyda'i gilydd, a ddim jyst meddwl yn nhw'n wneud un swyddogaeth penodol. Felly, be fi wedi trio crynhoi fan hyn, falle, yw yr cysylltiad rhwng yr cnewyllyn, yr endoplasmic reticulum garw, y fusiglau, yr organigin golgi a'r Cellbilen. A fel fi wedi trio crynhoi fan hyn, y ribosomau yn cael eu gynhyrchu yn y cnewyllyn, teithio trwy'r fan dyllau wedyn a cysylltu gyda'r endoplasmic reticulum garw. Mae protein synthesis yn digwydd ar yr endoplasmic reticulum garw. Mae'r proteinau hyn yn cael eu cludo'n fusiglau i'r organigin golgi. Yn yr organigin golgi maen nhw'n cael eu addasu a phecynnu. Fusigl arall wedyn yn cludo yr proteinau yma i gael eu secretu gan y gell trwy exocytosis wedyn. Felly mae fe'n bwysig feddwl am rhain yr organau yma i gyd yn gysylltu gyda'i gilydd. Cyn i fi symud ymlaen i gelloedd prokaryotig, jyst moyn wirio i weld os oes unrhyw cwestiynau wedi dod i law. Helo. Helo. Na, dim cwestiwn hyd yn hyn. OK, diolch yn fawr. Reit, os na i barhau de. Fi wedi bod yn sôn yn bennaf am celloedd eukaryotig hyd yn hyn, ond yn amlwg mae eisiau bod chi'n ymwybodol am strwythur cell prokaryotig hefyd. A mae pob cell prokaryotig yn gynnwys y canlynol, DNA yn rhydd. Dyw'r DNA ddim yn bodoli fel chromosomau, mae fe jyst yn bodoli yn rhydd yn y cytoplasm. Cell fyr ddim wedi cael ei wneud allan o gellulos, ond allan o cymegyn ni'n galw miwrin. Y ribosomau eto yn bresennol, ond yn 70s yn hytrach na 80s, a maen nhw ond yn rhydd yn y cytoplasm. Mae cytoplasm a Cellbilen yn bodoli, a wedyn mae rhai yn gynnwys y canlynol. Flagellum, gynffon i helpu i nofio, ac i symud, dyn ni weid. Mesosom, sef safle wedyn resbiradaeth aerobig, a plasmidau, cylchau yma o DNA. A mae jyst eisiau atgyfnerthu gyda celloedd prokaryotig yr absenoldeb yma o organau gyda pileni. Felly does dim pethau fel y mitochondria, yr chloroplast, cnewyllyn, rhain gyda pileni, o'r organau pilenog yma yn absennol o gelloedd prokaryotig. A to, dyma jyst cymhariaeth ddamanol o gell prokaryotig a eukaryotig wedyn. Ble maen nhw'n bodoli, ble maen nhw'n bodoli, yr organau, felly does dim pethau fel chloroplast a'r mitochondria ac yn y blaen. Yr DNA, bod y DNA yn rhydd, a bod DNA'n chromosomau yn celloedd eukaryotig, presenoldeb plasmidau ac yn y blaen. Cellfyr, ribosomau, felly cymhariaeth eitha manwl o'r ddoi fan hyn. Damcaniaeth y gell, felly damcaniaeth y gell neu'r the cell theory. Felly jyst i grynhoi'r damcaniaeth yma yn gloi, cell yw uned sylfaenol popeth byw. Mae celloedd yn gallu bodoli ar ben ei hun yn un gellog neu mwy nag un yn aml gellog, yn un enghraifft o organebau aml gellog. Mae celloedd newydd, daeth gwyddonwyr i'r gasgliad bod celloedd newydd yn ffurfio trwy gellraniad, felly mitosis a meiosis. A dweithiad cymegol yn digwydd yn yr celloedd fan hyn a'r gwybodaeth etifeddol wedyn, yr DNA yn bodoli yn y celloedd yma. A os chi'n rhoi mewn i felly YouTube, bod chi yn rhoi mewn the cell theory, mae sawl clip bach eitha neis fyna yn sôn am damcaniaeth y gell. Virus. Ddim yn gell, ddim yn gynnwys pethau fel cnewyllyn, organau chromosomau ac yn y blaen. Mae'r unig cysylltiad sydd gyda virus a gell arall yw'r presenoldeb o DNA, so'r wybodaeth etifeddol yma, neu RNA, a'r hefyd yr ffaith bod virus yn gallu atgynhedlu. A mae'r virus yn atgynhedlu o fewn organebau neu celloedd lletol, host
host cells fel petai. Ar y gwylod, mae jyst rhai gwahanol enghreifftiau o virus sydd yn bodoli wedyn I chi. Ar diwedd yr uned yma felly, mae eisiau bod chi yn ymwybodol o lefel o drafnidaeth a yn benodol yn ymwybodol o'r y lefel sydd yn bodoli yn organebau, ond eto fyd diffiniadau o rhai o'r dermau yma. Felly cell, uned sylfaenol popeth byw, meinwe casgliad o gellau tebyg yn cydweithio I gyflawni swyddogaeth penodol. Os fi'n sôn am meinwe penodol falle, meinwe yn bresennol yn celloedd penhyn, mae'r enghraifft fan hyn yr meinwe ffotosynthetig, ond meinwe arall sydd yn bodoli yw'r xylem a'r phloem, a maen nhw'n chwarae rôl yn cludiant yn planhigion wedyn. Organau, felly grŵp o feinweoedd yn to cyflawni swyddogaeth neu rôl penodol, a mae enghraifft fan hyn o'r ymenydd, neu deilen yn planhigion. System, sawl organ yn gydweithio gyda'i gilydd, a wedyn yr organeb yw'r systemau yma yn gydweithio. Dyma rhai o'r systemau, jyst I godi adnabyddiaeth chi, o'r systemau sydd yn bodoli yn y corff ddynol fel petai. Ac I orffen wedyn yr uned yma, mae eisiau bod chi, mae un sleid fan hyn ymddero am organau. Organau, feinweoedd yn cydweithio I gyflawni swyddogaeth specific. Felly, fan hyn wedi o blaen, termau a diffiniad o gell meinwe organ system ac organeb wedyn. A to, fi'n rhoi enghraifft mewn fan hyn, organ yn planhigion sydd deilen, a rhai o organau sydd yn bresennol wedyn yn bodau ddynol. Ac I orffen, mae eisiau bod chi'n ymwybodol o'r gwahanol fathau o feinweoedd sydd yn bodoli a bach ar gyhyrau wedyn. Felly, 3 math o epithelium, a epithelium yw gelloedd sydd yn eistedd ar bilen waelod, a mae fe'n haen barais, a mae'r epithelium yn gorchuddio neu'n leinio ar wyneb mewnol a llanol y corff. Felly yn leinio organau ac yn y blaen. A mae 3 mae eisiau chi fod yn ymwybodol o, meinweoedd sgwamaidd neu cinog, cuboid a colofn wedyn. So ni'n dechrau dar un canol sef y cuboid. Hwn yw'r un falle fwy syml yn trwch un gell fel petai. A mae rhain yn bresennol yn tiwbyn troellog proximiol yn yr aren. A byddwch chi'n astudio'r aren yn fwy o fanylder yn blwyddyn 13 wedyn. Y colofn wedyn yn hirach. A gyda'r epithelium colofn, gall cael cilia, sef y blew yma yn ymddangos ar wyneb y gell, felly I greu wedyn celloedd ciliedig. A mae'r gelloedd colofnog yma yn bresennol yn tiwb falopio, mwyn helpu symud yr wy lawr yn ystod ofaliad, a hefyd yn trachea, sef y pibell wynt. A Mae'r cilia yma'n chwarae rôl o trapio dwst ac yn y blaen I helpu amddiffyn yr ysgyfaint wedyn. Sgwamaidd neu cinog, fel ni'n gallu wedi edrych yn eitha squashed, mae hwn yn bresennol yn arwyneb fel yn yr alveolus, a'n cwpan bawman yn effron eto sydd yn bresennol yn tiwbyn yn yr aren. Os I'm mlaen de, I wedyn yr cyhyrau. Felly 3 gwahanol fath o gyhyrau neu ffibrau cyhyrog sydd yn bodoli. Os I'm mynd i'r sgerbydol yn gyntaf, mae rhain wedi cydio wrth esgyrn a rhain sydd yn ganiatáu symudiad. Maen nhw wedi cael ei wneud mas o ffibrau a maen nhw'n gallu caniatáu cyfangiad pwerus, ond anfantes hyn yw yn amlwg maen nhw'n blino'n yn rhwydd wedyn. Mae'n yn gwirfoddolol sydd yn meddwl ni sydd yn rheoli pryd mae rhain yn
cyfangu. Ar y gwylod, mae cyhyr llyfr neu anresog. Mae rhain yn cyfangu'n rhythmig, a maen nhw'n llai pwerus na'r sgerbydol. A mae rhain yn anwirfoddol, ni ddim yn rheoli rhain, y rhain sydd yn cyfangu ar hyd waliau'r pibellau gwaed a'n llwybrau treulon ni, felly'n helpu trwy treiliad bwyd ac yn y blaen. Math o gyhyr arbenigol iawn yw'r celloedd, yw'r gyhyr cardiaidd, cardiac muscle, a mae da'r cyhyr hyn priodweddau sydd rhwng yr llyfr a sgerbydol, felly bach o priodweddau o'r ddoi. A mae hwn yn cyfangu trwy gydol ein fywyd, ond hefyd ddim yn flino. Mae yna jyst yn gyhyr sydd yn benodol i'r galon yn unig. Felly dyma diwedd yr uned celloedd yma. Felly, na jyst gofyn os oes cwestiynau yn gloi cyn felly dechrau ar y gellbilen am heno. Oes yna cwestiynau wedi dod ar celloedd hyd yn hyn? Na, dim cwestiwn hyd yn hyn. OK. Felly, na jyst dechrau hwn yn gloi, gan bod jyst bach o amser heno. Felly, yr uned nesaf byddai'n ffocysu arno yw'r gellbilen a chludiant, so cell membranes a transport. A yn yr uned yma, byddai'n edrych ar strwythur y gellbilen, rôl pethau fel y proteinau cynhenid ac anghynhenid, ac yna edrych felly yn fwy o fanylder ar trylediad cynorthwyedig, osmosis, cludiant actif a endo ac exocytosis. Y gellbilen, dyma strwythur fwy gymleth y gellbilen, a mae eisiau bod chi'n gallu adnabod y rhannau hyn. Felly, so jyst tynnu sylw chi ar rhai o'r bethau sydd yma. OK, felly mae hwn tu allan i'r gell, a hwn yw tu fewn. Proteinau anghynhenid yn eistedd ar un haen yn unig yn y ffosfolipidau, a'r proteinau cynhenid wedyn, mae dou fath sef y protein sianel a'r protein cludo. A mae rhain yn fynd trwy'r ddwy haen o'r ffosfolipidau wedyn. Ar arwyneb y gellbilen, mae bresenoldeb glycolipidau a glycoproteinau, a mae rhain yn chwarae rôl yn adnabyddiaeth y celloedd, cell recognition. A twy cysylltu mewn felly gyda uned 1, ffosfolipidau yn bresennol, gyda'r pen-ffosfad hydrophilig, sydd yn hoffi dŵr, a wedyn yr cynffonau asidau brasterog yma yn gwrth dŵr ac yn troi i ffwrdd o'r dŵr wedyn. Mae'r gellbilen yn haen ddeuol, double layer, felly mae ddwy haen o ffosfolipidau yn bodoli fyna wedyn. Cwbl o rhannau extra fi heb, felly tynnu sylw chi at yw cholesterol yn bodoli yn y gellbilen. A beth yw swyddogaeth y gellbilen? Wel, cynhaliaeth yn helpu i strecrytu cymegau a casglu moethylion a gweithredu fel system cludo mewn ac allan o'r gell. A gall fyd adnabod y gellbilen fel y canolpilen plasmlaidd a'r haen ddeuol ffosfolipidau ac yn y blaen. Os a'i mlaen, ffosfolipid. Okay, fi wedi sôn tipyn am yr ffosfolipid fel i wedi yn ystod yr uned y biocemeg, ond jyst i atgyfnerthu to, yr pen-ffosfad gyda'r glycerol yn bodoli fan hyn a'n hydrophilig, a'r cynffonau hydrophobig wedyn yn gynnwys yr asidau, yr cynffonau asidau brasterog. Ac yn bodoli, y bond sydd yn bodoli yn y ffosfolipid yw bond ester, ac yn cyfuno wedyn trwy adwaith cyddwyso, condensation reaction, le mae moleciwl o ddŵr yn gael ei golli wedyn. Jyst i dangos fan hyn, yr cynffynau fyna yn gwrth dŵr ac yn sicr yn water hating ac yn troi wedyn i ffwrdd o'r dŵr. Okay, so os na jyst dangos na to, yr cynffynau hyn yn gwrth dŵr.
Os na I jyst gorffen heno ar yr model mosaic hylifol. Felly, yn y sleid hyn, chi'n gallu gweld yr pilen ddeuol yma o'r ochr a'r pilen ddeuol o'r top. A mae'n cael ei adnabod fel y model mosaic hylifol a gath ei gynnig gan y gwyddonwyr yma nôl yn 1972. Rheswm mae'n cael ei gyfeirio fel model mosaic hylifol. Mae'r proteinau ar yr wyneb y gell yn ymddangos fel mosaic, a wedyn yr hylifol yn dod o'r ffaith bod yr ffosfolipidau, fel chi'n gallu gweld ar y top, yn fedru symud ac yn rhydd I symud trwy'r gell wedyn. A ni'n gallu cyfeirio at y gell bilen fel y model mosaic hylifol yma. Iawn, diolch am eich gwrandawiad. Na I adlef yna am heno a na I ailgydio wythnos nesaf wedyn wrth edrych to ar yr uned yma sef cell filen a chludiant ac yn edrych felly mwy ar wedyn yr osmosis, trylediad cynorthwyedig ac yn y blaen. Diolch.